Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, sur Piment TV, et bienvenue dans l'émission Plaisir Créole, la cuisine sur nos deux chaînes. Eh ben, aujourd'hui, comme d'habitude, en fait, cette semaine, toute cette semaine, vous avez droit à la cuisine. Aujourd'hui, un plat typiquement de l'île de la Réunion, un plat que tout kréol i èm, hein, sof moin, mi manz pa li. Mi èm pa. Parske, ben, parske dopi tan pti, ma tèlman été shasèr, ma shas tèlman tang ke mi gingn pa manz ali. É donk, oui, oui, aujourd'hui c'est tang, c'est kari tang. Eh ben, nou nora Monsieur Zil avèk Johan, avèk Tonton Philippe aussi, qui sera là aujourd'hui et qui viendra faire le kari tang. Alors, on a d'autres personnes aussi qui sera là. On aura l'occasion de voir François et Aline aussi, qui sera là. On aura d'autres personnes, parske kan i fé kari tang la, i paré néna in pakèt demoun i vien, parske néna bonpé demoun i èm sa. Mi lès pou zot. Moin, mi vé pa. É i paré ke va fé in ti kari poulé pou moin, oubien in ti pé poison osi su le koté laba. Sera bon pou moin. É donk, sé in ot fason ankor de fèr le kari tang, parske i paré ke kari tang na diféran fason de le fèr. D'ailleurs, sur Plaisir Créole, depuis ces quelques années, nou la u l'occasion de voir la cuisine de plusieurs personnes différentes fé se kari tang la. Nou la mèm vu osi défin Maxo fé son roti tang. Malheureusement, la semaine ensuite, li lavé kit anou parske, ben, la vi lé fé de haut, de bas, é li, li la u vréman dé ba sé dernié tan, é pi nou fé in ti omaz avèk li a shak foi ke nou fé in kari tang, nou pans ali. Bon, mi èspèr ke zot kari tang sera réisi zordi. É mi pans ke na pa de problèm, parske sa sé bann moun abitié kuiziné é abitié kuizine tang, si fé d'boi toultan. Donk na pa de problèm, hein. Donk mi mont tout de suite la-o. I paré ke banna i ariv la-o, i atann amoin parske moin lé an rotar. É Sivadji lé a koté moin osi. Hein ? Sivadji, koman sa va ? Bien. Sa va bien ? Ouais. Hein, ou manz tang ou ? Non. Ou manz pa tang ? Non. Ah, ben la sera kontan la, parske i lès in pé pou zot ankor. Ouais. Hein ? Ben, lé bon, alor, ok. Eh ben, nou artrouv tout de suite la-o, alor. À tout de suite. Lé bon. Bonjour Léla. Bonjour. Koman i lé ? Lé la, lé la. Hein, alor, zordi, ou va fé la kuizine ? Non, mi fé pa la kuizine zordi, mé zordi, néna afèr sa manzé la. Hein. Ah, mi ké pa sa gingn manz sa, hein. Gingn manzé ? Ah, ah, ah. Alor, si mi di azot timizo. Hein. Kosa zot i di ? Mé tout le moun i koné sé timizo, sé tang La Rényon. Ah, na demoun la di timizo, sé amoin. Akoz sa, timizo ? La di parske mon figir i resanm in timizo tang. Poukoi mizo, sa, Mésyé Zil i di sa, Mésyé Zil. Ah, Mésyé Zil. Ben, Mésyé Zil, koman i lé ? Ah, sa va, oh, sa va, ben, de retour. Ben, de retour. De retour. Solman, zordi, i fé pi poulé koka zordi, hein ? Non, non. Zordi, i fé in ti kari tang. In ti kari tang, mé pa tousèl zordi la, na tonton Philippe. Ben, ou koné, moin, kom mi èm bien le tang osi, ben. Ah, Mésyé Philippe Turpin. Ouais. Mésyé Turpin Philippe. Ok. Tonton Philippe. Oui. Ah, sé parèy. Mé ou néna shapo zordi. Ah ben oui, ben. La dernièr foi, pa shapo. Ben zistoman, la roprosh amoin, di, ben, ke shapo. Hein. Mèm tout banna, di, ben, ah, mé tout shapo. Ben non, mé i apèl amoin koboy krésonièr. Ah bon, koboy krésonièr ? Ouais. Ah bon. Apré, na Yohan osi. Bonjour. Yohan, yo. Oui. Hein, apré, na tang. Ah. Alé la, zot. Eh, néna bon ti pé la, non ? Konbien tang la ? 10. Na 10 tang la ? 10. Ah bon ? Ouais. Hein. Eh ben, dis donc, hein, bann tang la. Lé kosto, hein ? Ah, ben, tang la, sé i sort sa ? Sa, tang la kour. Ah, tang, ben, sa i apèl tang la kour, sa, tang soigné par nou mèm. Nou la soigné par zot mèm, ben, koman sa ? Li soign la kaz, amenn dé yoyo. Hein. Nou la pran in ti karé, in ti 10 mèt si 3 mèt. Hein. 10 mèt si 3 mèt. Ouais. Sa fé anou 30 mèt karé. Ouais. Ben, nou soign nout tang. Ben, konmsa, tout lané, nou na nout tang pou manzé. Ah bon ? Pa bezoin kour di a pèrsone pou gingn in ti karé tang pou ashté. Li fé lélvaz tang osi, alor ? Li fé lélvaz tang, ouais, mé la, mon tang. Solman, mon tang, i vann pa. I donn pa. Ah. Sa zis pou nout konsomasion, nou. Ah bon ? Voilà. Eh, mé tang la, li fé lo trou, li va shapé dan lot, Non, si sa pas, sa fé, ma la fouy in transé, in semèl, in kanal. Ouais. Ma la koul béton. Ouais. Ma la mont troi ran la pièr. Ouais. Tout lo tour. Épi, ma pran in morso fèy tol. Ouais. Kasé dé kèr, de, dizon, 1 mèt. Ouais. 50, 50. Ouais. Ben, ma romont ali anlèr si mon mir, fiksé si mon mir. Ouais, ouais. Konmsa, li mont pa, li glis pa. Voilà. Hein, é kosa ou donn ali manzé ? Ben, mi donn ali in pé bann légim, bann frui. Hein. Tu vois ? Ah, talèr, ou donn rabatou. Ah, rabatou, donn pa, pa bon, sera tro gra. Talèr, koi, di amoin sa, alor. Ben, sera tro gra, donn rabatou. Ah, ou pé pa di dan la télé, non, mayi kasé, pa, in ti pé mayi. Mayi kasé. Ben, mayi kasé, mé in ti pé, mé apré sa, ti manz. É apré, légim ? Hein ? Dolo, apré légim, ben, bann pom, zoranz, bann frui. Ah bon ? Pom, zoranz, in pé lo shou, shoushou. Donk, out tang la, i manz rienk lo frui, légim. Voilà, épi, konm la kour asé gran, 30 mèt karé, ben, zot i rant manzé par zot mèm. I fouy in pé lo vèr, tout sa ? Zot i fouy in pé sa la tèr, tang bio. Ah, tang bio. Tang bio, hein. Tang bio, ah, non, frui, légim. Tang la kour, ah oui, frui, légim. Donn pa in bout volay, rien ? Volay tang manzé ? Ah, non, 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 non. Lo vèr, lo vèr. Mon volay, ah, non, vèr tèr, non. Vèr tèr non pli. Non, non, non. Bien, zot mèm, zot, dan la tèr. Ouais. Dan la tèr, déza, lo park. Ouais. Ben, zot i shèrsh manzé dan mèm. É lo bann tang, i fé pti tout, Ouais, ouais, i kouv la mèm, i ponn la mèm, i fouy, i kouv la mèm. I ponn, gèt sa. Eh, tang, i ponn. Ben, voilà, voilà, i fouy lo trou, é dan la kour mèm, voilà, alor. Tonton Philippe, la foi, sinon, gouyavié, i amenn gouyavié pou nou. Ah, défoi, i amenn gouyavié ? Ben, i amenn gouyavié, nou larg andan. Ah, ben, i èm sa. Hein. Zot i anlèr la mèm, hein. É, a in moman doné, trouv pi. Ah. Ben ouais, a in moman doné, trouv pi, di toultan, dan la tèr. Désou tèr. Désou tèr. Ah. Ouais, sa va omoin 5 moi, 5 moi, 6 moi sou, 5 moi é dmi, 6 moi sou la tèr. Ah bon ? Ah ouais. É i fo konbien d'tan pou gingn in tang ? Ah ben, sa va omoin, non, mé 10 moi, 1 an, ouais. 10 moi, 1 an, 10 moi, in zour tang, ouais. Ah bon ? In zour tang. Mé apré, kan i sort, néna bon ti pé la. Ah oui, ah, non. Ah ben, mi tienn pèt in pé konzélatèr. Donk, apré ou atann la sézon, donk ou tié, ou mèt dan konzélatèr, tout lané ou atann. Tout lané, moin atann. Hein. Mi vann pa, moin. Hein. Ah, mi vann pa, mi donn pa. É sé vré, sèt demoun la di, ah la, ke kan mèm dé ri la poin, tang néna touzour. Ah ben, sa néna, sa néna, voilà. Néna touzour dan konzélatèr. Touzour. Dé ri, momon, kan moin, mé tang néna touzour sa. Hein. Ah oui. Ah bon, alor. Donk, kari tang la, koman sa fé li zordi la ? Ben, moin sa fé in ti kari kréol. Ti kari kréol ? Ben, sé manz tout, in pé manz avèk sivé, in pé fé masalé. La, moin sa fé in ti kari kréol, tomat, piman dedan. Lé bon, alor, ok. Ah, é tonton Philippe, ou manz tang bien, ou ? Ben, kan mi gingn lokazion, oui. Ah. Oui, oui. Ah, konmsa, in ti kou laba shé mésyé Zil. Oui, oui. Pi défoi, lé kamarad koté moin laba, i di, ah, moin fé kui, ben, mé, ou koné ke la ou fé kui, manz an mèm tan. Ah bon ? Mé lé rar, sèt ané, anfin, fodra dir ke si i fé pa konm di, i fé lélvaz la, ben, lo tan konm i di, nou nora pi, hein. Nou nora pi. Ah ben, nou nora pi. Ah bon, alor. Mé pou fé lélvaz la, hein, i fo avoir la kour, i fo... Ben oui, zistoman, hein, ou sa va fé lélvaz dan limèb. Hein, ou pé pa fé sa dan limèb. Ah ben non, ou pé pa. Hein. Fo in térin atèr, ah bon, ou na la kour, é la ou fé lélvaz. Hein, mé bon. Eh, yo, ah, ou donn in ti kou d'min pou fé lélvaz, alor ? Ben, nou soign ansanm, donk nou soign ansanm, nou manz ansanm. Hein. Ah bon, é sa, sé bann tang konbien d'tan sa ? 1 an, sa ? Ah, 10 moi omoin, ben. 10 moi omoin, alor. Ah bon. É la, ou pa bezoin lo shien, rien pou trapé, la ? Ah, pa bezoin, nou mèm i trap. Ou rant dan park ? Nou rant dan park. Ah, koman i fé pou alé yèr ? Ben, nou fé lo trou, nou trap. Ah bon, zot na zot trou, shakinn zot trou, nou ariv, kan nou na bezoin, nou trap, nou trou, nou trap. Eh ben, di don, la, néna moun sa apèl azot la. Ah non, konbien i vann, konbien i vann lo kilo, rien ? Non, i vann pa, i vann pa, i vann pa, i donn pa, i prèt pa. I prèt pa osi. Ah non, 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 sa zis pou nout konsomasion pèrsonèl. Zis pou konsomasion pèrsonèl, alor, hein ? Ah ouais. Lé bon, alor, hein ? Lé bon, ok, alor. Mé donk, zot pa bezoin atann la sashé ouvèr, rien pou gingn zot tang, alor. Dan la kour, non ? Dan nout kour. Dan zot kour, zot néna. Ouais, dan nout kour. Mé i paré néna in loi la sorti ke mèm pou alé shas tang dan lo kour, mèm si ou na in gran kour, par égzanp, i fé 10 èktar oubien i fé 2 èktar, in trik konmsa, pou shas lo tang dan lo kour, fo in otorizasion. Ben, fo, la, i apèl pi in kour, i apèl in gran, isi in térin. La, i apèl alé la shas, la, hein. Alor, zot, zot sa pa la shas, zot, hein. Non, nou sa pa la shas, zot. Non. Zot i kiltiv lo tang. Voilà, voilà, kiltivé. Konm ou na in pié d'boi, in pié d'boi konm in pié zavoka, konmsa. Hein. Mi mont mon pié zavoka dan mon koin, mi mont la, mi kas mon zavoka, mi sann, mi manz. Ah bon ? Voilà. Ben, lé bon, alor. Hein ? Lo tang lé parèy. É apré, konm néna zot bann madam i vien manzé, néna in pé zot madam i manz pa tang. Hein. Ah, la di sa, si dé troi mèt laba, i vien pa la, i manz pa tang. Mé koman li pé soign tang son kaz, madam i manz pa tang ? Mon madam i manz pa. Hein. Ah, i manz pa, lo tang i vé pa oir dovan li osi. Hein. Sa mèm. Donk, ou soign in ti pé o fon la kour laba. Non, mon kour lé rotiré. Mon poulé in koté, mon kanar in koté, mon zoignon in koté, mon tang a koté. Lé bon, voilà. OK, alor. Bon, bin, lé bon, alor, koman sa fé sa, sa kui sa la ? Bin, moin, ah non, moin, mi fé kui pa tang, moin. Sé banna i fé kui kari tang. Mé na pli d'moun i manz pa tang, parske amoin, mi manz pa tang, moin. Bin, parske aou osi, ou grignot, mé ou manz pa tang, ou. Non, mi gout. Ou gout, mé ou manz pa tro. Mi gout, mé mi manz plis ke ou. Oui, ou manz plis ke moin. Bin, moin, lodèr, mi ral pa. Mi manz in kuis, in kot. Mé bon. In pé la sos. Ouais. Lé bon, bon. Pou sa, oui. Nou la pa la. Ma fé in ti kari poison. Ah oui, pou bann demoun i manz pa tang konm moin, néna in ti kari poison la. Voilà, fé in ti kari poison. In ti kari poison, mé na rienk sa mèm. Épi tonton la di, li va fé in sivé poulé. Mé bon, aujourd'hui la cuisine, c'est pas le poisson ni le poulet, mais c'est kari tang mésyé Zil. Lé bon, alor. Voilà. OK. Sé lo kari tang i port la piès, in ? Voilà. Sa, sé lo konpléman, konm dabitid, in ? Voilà, pou sak i manz pa tang. Lé bon, alor. Bin, OK, alor, bin, nou sava ? Bin, nou sava. Parske la, zépis, tout la fine pré, la. Tout lé pré, la. In, dopi talèr, sa fine komans fé zépis. Ouais. In, la fine prépar tout sak i fo. Sé zépis abitièl, in. Ouais. Tomat, zinzanm, lay, zoignon. É tonton, tann fé ankor zoignon, lay in ti pé. Lay, lay. Épi apré, té la, ou na tout bann zépis vèr. É apré, ma trouvé talèr in konkonm. In ti salad konkonm. Parske kari tang, kari tang, i manz touzour èk salad konkonm, in. In ti salad konkonm. É, mé ou la fabrik talèr in ti pié garni la. Sa, pou moin, kan mi sot in ti pé lo tang, mi la, sa, donk, pou fé, dan moun i fé bouyi in pé, mé i fé pa bouyi, ouais. Ouais. Tu vois ? Mi la, mi sot son lo tang. Ouais. Ouais, mi tir son gro zui la boul. Ouais. La, apré, mi zèt sa, mi rins, la, mi prépar. Ouais, é donk, dan lo bouké garni, na in pé lo tin avèk... Voilà, dan lo tin, kat zépis, sé tou. Kat zépis, sé tou. É ou la mark in ti morso la pom. Voilà, mark in ti morso la pom, la, dedan. Apré, mi bien rotiré. Apré, ou anlèv ali apré. Si, ou anlèv ali, bien prop. Apré, mi razout solman apré, kan mi fé kui, in. I razout apré ? Mi razout. Ouais. Kan mi fé kui, mi razout lé kat zépis, lo tin, in. Ouais, ouais. In ? Bon, bin, lé bon, la. Bin, zoignon la, tout la fine bien koupé, lo tomat la fine koupé, lo lay lé pré, la, tout lé pré, bin, nou sava, alor, in. Ouais, nou sava. Alé, nou sava, alor. Alé. Alor, Yohann, ou koup lo tang ? Bon. In. La, ou lé abitié, ou koup sa, in ? Oui. In. Sa, sé drol, nou. In. Shakinn son tour, sa ti bat, i fé pa kui. In. Sa ti fé kui, i bat pa. Ah, dakor, shakinn la sienn, alor. Shakinn la sienn. In ? Sa, konm sé moin, sa di bat, alé fé kui. Gard, si, bien. Tiré. Non, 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 sa, sa. Si, bon. In. Bon. Apré, sa ti fé kui, kontrol osi, in ? Ba oui, in, parske la, lé kontrolé, la, in ? Ah, ba oui, mé kontrol, la, ba ouais. Fo bien, sa, sé bien nétoiyé, fo bien prop. In. In ? Ouais, tir tout, moin. Tir, tir sa. Voilà, tir, tir. In ti pé gra, li, non ? Bin. Bin. In ti pé gra, in ? Li donn sa tro manzé, sé marié èk lo fri. Sa, rienk lo fri, sa, rienk lo fri, sa. Ouais. Ouais. La, la pat, la tèt, tout la fine anlévé, la, non ? Fini, la tèt, bin, pankor, la tèt, mé la tèt lé la. La tèt lé la ? Oh, la, zis lo ti, lo ti bonbon dovan, la. É la tèt, ou anlèv lo ti, lo kro dovan, la, sa i zèt. Sa i zèt, i manz pa, sa. I manz pa. Bon. Mé na in pé d'moun, la, diré, i manz lo dan tang. Ah, ouais. Oui. Bin, la, i fo marshé bros a dan solman. I bros dan lo tang avan, apré, i fé kui lo tang. Mé dizon ke sé koshon, in ? Ouais. In vré ti koshon, in ? La viann lé gra parèy, in ? Bon tang. Kosa la di, di amoin la. Tonton la di, banna i fé lo kouyon. I pèrd la. La di i pèrd. Ki bout dovan la, mé la, bout dovan. Ah ouais, sa i rant dan trou la tèr, dan trou zafèr, sa i manz pa sa. Ramas, ramas, kan i rant dan la tèr la. Ma ramas ali, ma fé in ti sos pou la semèn. Kan i rant dan la tèr, lo total i rant dan la tèr. Ah, la tèr, sé bon. Sa i manz pa sa, tonton. Ah oui. Apré, li aval sa, li aval, apré, tonton, i manz sa, i manz lo bèk, i manz lo dan, tout. Li manz la tèt kok, la, li manz la tèt. Li manz la tèt kok. Eh, la di kan i manz la tèt volay la, li, ah oui, li viv lontan. Li viv lontan. Ouais, li viv lontan. Mé kan i manz la tèt tang osi, ouais, li viv lontan, non ? Ah, kroi bonèr. Ah, kari poison ? Kari poison. Mé i rosanm pa in poison. Poukoi i rosanm pa poison ? Bin, parske nou lé parèy bann demoun i abit an Frans la, la, nou la. Poukoi ? Bin, parske a fors manz poison pané, i kroi ke lé poison dan la mèr lé an form de kib. Sèl-la lé né, lé fine. Hein, la koup ali an ti morso. Voilà. Ah, sé pou sa alor. Moin, kan mi koné in kari poison, sé kan li lé antié. Ah. Voilà. Dakor. Bin, lé bon. Oui, néna in zoli koulèr, hein. Ah oui. Ouais. Donk sa, zordi, i port pa la piès, donk sé pou sa la pa filmé, li pa fé rien, la. Ah, i port pa la piès, si. Voilà. Sé zot kari tang, banna la i port la piès. Sa pou bann moun i manz pa tang. Banna lé ankor avèk zot. Gard, troi moun pou koup in... Atann, fo nétoiyé, fo bien ashé, fo, ah, bin oui. Bin, li oir in kou, hein. Pou zot. Lé bon. Kosa ou la, sak de sèl ou la ? Sa, de shevo, tèt, ah, sa sé tèt kok la, parske, ah, ou sa fé in ti sivé kok. Voilà, voilà. Parske kom néna ankor in pé d'moun i vien talèr, néna bonpé i manz pa tang, hein. Bin oui. Donk li va manzé. É la, ou nétoy avèk de sèl konmsa. De sèl vinèg. De sèl vinèg, alor, la tèt, sa, hein. Bin, moin, touzour, moin konmsa. Hein. Ah bon. É sa, la fé ou yèm sa, la tèt la, hein ? Ah oui. Ah, ouais. Dé shevo. Moin, akoz moin yèm la tèt, non ? Akoz ou yèm la tèt ? Pou gingn viv lontan. Bin. Voilà, bin. Ankor, sèrvo, sèrvèl. Koman i di sa ? Sèrvèl. Sèrvèl, ouais. Ouais. Sèrvo, non, sa, bann demoun i abit anlèr laba, i apèl sèrvo. Hein ? É lo tang, tout la fine bien nétoiyé la, hein ? Ouais. Ah, bin oui, hein. Sa bros in kou de sèl. Bros in pé de sèl apré ? Bin, bros bien de sèl, bien lavé. Apré, nou fé bouyi in ti pé. Hein ? Hein ? Sodé, alor. Ouais, ouais. Fé bouyi, sodé in ti pé. Apré nou rousi ali. Hein ? Mé lé bon, alor. Hein ? Ok. Ah, mé sé la trouv in tang, in zour, i rosanm in ti shien. Bin, lot foi, mi té antrinn di banna sa, la trouv in tang. Bin, eh, domann ali, li. Hein ? Domann ali. Mé Cécile, i paré k'ou la trouv in tang té grandi in ti shien. Ah oui, dizon, pa in ti shien, bin oui, dizon, avèk 6 kilo 800. 6 kilo 800, tang ? 6 kilo 800 lo tang. É koman ou trap sa, ou ? Bin, moin té ankor, koman i apèl ankor, Dani. Ah. Dani Levert. Ouais. Ali té ankor pti, té lavé pétèt 4 an, 5 an konmsa. Ouais. Mi té abit anba, Kartié Fransé, mi té dan loiyé, la kaz bann koup aman, Kartié Fransé. Ouais. Mé bon. Mi mont, papa èk momon lavé ankor kann, la mi sa grat kann avèk momon. Ah. Hein ? Bin, mi mont avèk mon pios, Dani si mon zépol, mi pas in santié, ti mont, ti tonm koté légliz Kartié Fransé, apèl shemin, koman i apèl santié ? Siman d'èf. Ouais. Santié siman d'èf. Ouais. Sa i apèl, i tonm koté légliz Kartié Fransé, anfas simitièr la, té atann komin bèg. Ouais. La mi mont la, dosou pié san, lavé in pié san pak, dosou pié san pak, lavé in ros. In bèl ros, dizon in kap, in gro kap konmsa. Ouais. Mé Dani si mon zépol, mon shien, mavé in shien té apèl Noiro, in shien tou noir. Apèl Waro ? Noiro. Ah, Noiro, Noiro, alor. Té tou noir, mé té Noiro. Ouais. Mé ariv, mi antann, la parti sou lo ros, mi antann li aboyé. Ouais. Bon, ma la Dani la parti, konm pa gardé, moin. Ouais. Momon, moin la rant dedan, trap in tang. Ouais. Lo shien la batay avèk lo shien. Ouais. Ah oui, avèk mon tèt pios, ma la di in kou, la bagèt tié. Ouais. Ouais, 6 kilo 800. 6 kilo 800 ? Oui, mé té bo dan mon min. Dèrièr, dé pa dèrièr. Mé té bo dan mon min. Mé la tèt té trèn atèr. Ah bon ? Oui, la tèt de tang té trèn atèr. Ouais. Néna dé pèrsone la vi sa. Ouais. É ou la fé kui apré ? Oui, la fé kui, la fé kui dan in marmit. Oh, in marmit konmsa. Hein. In marmit konmsa. Tout la fami la manzé. Ah bon ? Ouais, té pa tro dir, non ? Non. Hein. Té dir, té zoli, té gra, zoli. Koman, sivé, kari ? Kari mèm. Kari, ouais, kari mèm, bien manzé. Ah bon ? Ouais. É i trouv ankor tang konmsa ? Sa la pi. Ouais, trouv 2 kilo, mi trap 2 kilo, 1 kilo 800, 2 kilo, mé konmsa, non. Hein. Ouais. 6 kilo 800. 6 kilo 800. Hein. Hein, mé mésyé la vi, lavé ankor dé shevo dan tan la. Hein. Devan bazar, dé shevo, ankor bison, mi di pa son non. Hein. Hein ? Lavé dé shevo. Ah, épi lo tan ke moin vann ali sa, di moin, mi di non. Ah, mé bon, alor. Bon, nou va atann in kou, pétèt in zour nou va trouv in ot. La pi sa, la pi sa, la pi, tout, la pi sa. Non, nou la trouv, nou la trapé ankor. Hein. Eh ben, 1 kilo 500, 2 kilo. Ouais. Ben, zoli tang, 1 kilo 500, 2 kilo 800 gram, sa i trap bonpé. Hein. Mé konmsa, non. Hein. Zamé vi. Mé bon, alor, ok. Bon, nou di a tout lo moun, si oka in zour i trouv in, apèl anou, nou va ni film ali. La, ou mèt lo tang bouyi in ti pé ? Ba, shodé in ti pé, moin la, avèk son ji la, é in ti pé. Lé bon, alor. Ba. La, lo ti bransh kat épis, mèt dedan, la. Ti bouké garni. Voilà. La, kosa ou la gingné laba avèk mésyé Bobèch la-o ? Dé fèy kaloupilé. Dé fèy kaloupilé ? Ouais. Hein. Sa mèt bouyi ansanm. Mèt ali bouyi ansanm, alor. Bouyi, bouyi ansanm. Ou va mèt lo bouké garni dan la. Bouké garni, fine mèt. In ti bransh avèk lo bouké garni, hein. Voilà, lo tin, kat épis. Kat épis, in ti bransh kaloupilé dedan. Ouais, ou poz ali dési konmsa, hein. Mé sinon, lès sa, ou va fé rant dési. Lès sa fé rant ali la. Ouais. Apré la, ou kouv ali in pé la. Ben, in instan, kouv ali in ti pé. Ouais. Plonz, pran kuiyèr. Sa, mon bann zélèv, fo pran in pé, hein. Fo pran sa. Ouais. Ben. Voilà, kan li bouyi. Voilà. Tonton, pou sa ti manz pa tang, aou fé in ti sivé poulé, hein ? Ouais. Dabitid, di volay, mé konm Bouga la di, i fé tro lon lo mo. Hein, fé poulé. Di poulé. Di poulé, alor. Ouais. Hein ? Lé bon, alor. É la, koman sa fé sa, in ti sivé, hein ? Ouais. La, li fine lav son ji, la ? La, tout son ji, ben la, sa dévid ali, sa rins ali bien avèk dolo. Ouais. Apré, la, nou rousi ali. Ah bon, la ? Ouais. Ouais. Mé la, kan ou rins ali konmsa, la, son gou sa pa ? Ben, lo gou sa pa avèk ? Non, ben, kan ou lav. La, son gou sal, sa va. Voilà, lo gou sal. Gro ji. Ben, hein. Bin, lo tang, touzour na lo gou mèm. Hein. Si ou manz in tang, na pa lo gou, ou apèl pa ou manz tang. Ah bon ? Ou manz in kari volay, pa lo gou, voilà sak ou manz. Hein, bin, in pé d'moun lontan, i mèt kann dedan, i mèt, Kann ? Ouais, ti morso kann dedan, té mèt in bonpé zafèr dedan pou tir lo dé. Ah, fo pa mèt tro, si ou mèt tro, ou tir tout, tomat. Nou api lo dé, hein, lo kèr tomat, tout dedan. Ou mèt, alé, manz tang, té mèt fèy tomat, hein ? Ou mèt manz tang, i vann Carrefour la. Ouais. Alé Maurice laba, i vann pa sa, sé tang la. Ah bon, i vann la ? Boir lo ji. Ah ouais. Oui, vann tang, ji la. Hein ? Ah, sa sé la. An brik. Ji, oui, boir sa. Ah, tang an brik. An brik. Ah. Boir sa, lo ji. Boir lo tang. Dakor, ok. Mé la, ou fé kui in tang, na poin lo gou tang, bin, kosa ou manz. Ah, moin, dé boul koshon, poin lo gou koshon. Ouais. Ah non, fo na son gou. Ah bon, alor. Eh, néna in pé bann madam la arivé laba, ma alé oir azot in kou, hein. Eh, i paré i mèt fèy tomat dan lo kari tang. Oui, on diré, mon papa té fé sa, mi koné pa moin. Pou anlèv lo gou ? I di in pé lo gou sovaz, on diré, mi koné pa osi. Oubien lo gou lo kri, mi koné pa osi, ouais. Hein, é paré ou manz tang ? Paré ou ador sa ? Mi ador pa, mi manz, sé la viann, donk je mange. Tout la viann ou manz ? Oui, mi èm la viann. Mi èm la viann. Alor, i paré k'ou néna in frèr ? I paré. Hein. Tout domoun dan télé, domoun la moitié son frèr. I paré. Na dé ? Néna inn fine rant zarab. Akoz ? Pou la di, mèt isi o droi shemin. Espérons, i va li rant dan lo droi shemin. Ah, bin si sé in pis pou ke li sa dan lo droi shemin. Bin, lé myé. Ah, la, sa lé myé, li va arèt mèt lé fé, li va arèt boir, li va arèt fé lo fou, konm di. Ah bon ? Ouais, bin, la di ke zarab i boir pa lalkol, i mèt pa lé fé, i manz pa koshon. Ah bon, bin, si li di. Lé bien, i batay pa tousa la, lé bien. Lé bien. Oui, ah, lé bien. Bin, lé bon, alor. Mé apré, lot frèr, mi koné pa. Ou koné pa ? Non. Té pa né, moin, kan li té la. Ah bon ? Ouais, té pa né, moin. Ah bon, té pa né, alor ? Non. Ah bon ? Non, té pa né. Bon, bin, voilà. Domoun i di, mi koné pa moin. Domoun i di. Bin. Apré la, koné, kan ou lé dan fami, ou lé dèrnié la, ouais, bann promié, ou oi pa tro. Ah, koman sa, pré de mon figir, koman ? La, ou la fé la kaméra. Non, mé zoom. Ou lé abitié kaméra, ou ? Zoom, ouais. Tout domoun si Kanal Austral i oi aou. Sé vré ? Bin. Ah bin, big up Kanal Austral. Sirtou dan bétizié. Dan bétizié, ouais. Bétizié su Kanal Austral, la. Sé vré, ma anrozistré ? Hein. Oui, ma anrozistré. Ah bon, alor, ouais. Ma alé oir dalon. Alé oir mon dalon. Mon dalon, hein. Dora zordi. Kosa i ariv out tèt ? Ou la parti koifé ? Bin, nouvèl koup pou la nouvèl ané. Ah bon ? É kisa i fé aou in koif konmsa, la ? Baboush. Koifir ? Koifir ? Oui. Ah bon ? É sé ou la di koif aou konmsa ? Bin. Atann, mi gard in ti kou la. Non, la lé ramasé la. La lé ramasé la, la. Ah bon. Dora l'exploratrice. Dora l'exploratrice. Voilà. Ah ouais, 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 ouais. Ok, tro, out sak tout alor. Ah, sak a do lé pa la, la. Ah, sak a do lé pa la, alor. Sak su koté. Sak su koté. Ah bon, alor. Eh, moin pa konm moin, sa, mi blag pa bonpé, moin. Ou koz pa bonpé ? Non. Ah bon, ou lé timid ? Oui. Ah bon, dakor, alor. I manz bonpé, di. Bin, manzé lé bon, hein ? Manzé lé bon ? Bin oui. Hein, é kosa ou yèm konmsa konm manzé ? La viann, sof tang. Ou manz tout la viann sof tang ? Non, moin pa tout la viann. Hein, kèl tang, akoz ou yèm pa tang ? Ou yèm pa ? Sa, i manz pa sa. I manz pa sa ? Non. Sa i viv sou la tèr, ou manz pa ? Non. Tout la viann i viv anlèr, la, ou manz ? Non, pa tout, pa tout. Sa té donn pa laba, si mi manz pa. Kabri, ou manz pa osi ? Ah bon, alor. Bon, mé alé oir in kou, na domoun arivé laba, gard sa. Gard banna laba. Gard domoun arivé. Eh, Flo, Clo, kosa ou fé ? Tann tri kroson. Hein, Claudine ? Tri kroson. Ah bon ? Ah. Tri kroson. Bin, bon, mi lès aou trié, apré, ma ni oir aou apré, alor, hein ? Dakor, pa de problèm. Bin, aou tri, pardon. Ah non, mi gingn pa trié. Gingn pa trié ? Pa abitié ? Ah non, pa abitié. Hein, i paré ke out kaz laba, na rienk aou i lav marmit. Ah oui. Apré, pèrsone i lav marmit, na rienk aou i lav marmit. Rienk amoin i lav marmit. Mé bon, alor. Mésyé, non. Li lav pa marmit, li. Mé bien sir, li lav, li. Bin. La kaz, non. Mé, lé bon, alor, ok. La, kosa ou fé ? La, mi sava. Pétèt mon marmit, marmit lé sho, la. Ah. Bin, la, marmit lé sho. Mé la, pou gardé out tatou, mèt la min dan marmit ? Bin, voilà, min dedan. Ah bon ? Li la rézon. Bin. La, mi transpir in pé. Ouais. Bon, transpir, lès la fout. Talèr mèt de luil. Talèr mèt de luil. Ouais, la, sé konmsa, la. La, sé transpiré. Voilà. La, li la tout son luil, son lo. Li la fé in ti pé luil. La, lé bon. Lé bon, la. Bin. Ok. Bin, tonton Philippe, son kari osi, hein, son zépis isi, hein. Tonton. Hop, kari, bon. La, nou, kosa ou fé ? Parti rod in ti pé dolo sitroné, hein ? Non, parti pil lay. Ah, parti pil lay, alor. Ah bon. Eh, mé konmsa, zoignon, bon, tomat, mon lay. Lay, di lay pou lo vèr. Lay. Oui, moin, lay pou lo vèr, pou ninport koi. Zoignon, sa. Lo tin, pa bon. Lo tin, mi koné pa. Sa sé madam Lansès. Voilà, sa di ma pa osi di. Ki pèrd zanfan, sé madam Lansès, mon létin. Oui, oui. Ah bon ? Mèm dan kari, kosa i fo mèt ? Dan kari, rien, mé sa, dan kari, pa bon. Mé kisa i manz létin kri osi ? Bin, voilà, madam i manz. Hein ? Non, madam i manz. Mé madam i manz létin kri ? Aline, ou manz létin kri, ou ? Bin, la di amoin, manz pa létin kri, lé pa bon. De tout fason, lé pa ansint aktièlman. Ah ! Ki koné ? Sé la bone nouvèl pou 2016. Ah ! Fo demann son mésyé. Non, non. Eh, eh, François, la, pou le tan, li fim toultan. Ah, moin, pa le tan. Moin, pa le tan. Sé fé monté. Alor, mi profit zordi, nou sa manz in kari poulé avèk tang pou souété une bonne et heureuse année. Oui. À tous les Réunionnais, mais également à Niela, ke lé a koté de moin, et à Jean-Claude, ke nou voi pa, lé kashé dèrièr la kaméra. Ouais. Mé sirtou, regard son tèt, i voi ali la. Et surtout, mi tien à dire que cette télé de proximité, cette télé qui fait rêve tous les Réunionnais aujourd'hui, mais qui doit continuer, parce que notre culture, il passe aussi par ce média qui, tous les jours, il donne à nous une approche de la culture réunionnaise à travers la diffusion de tous les artistes. Bonne et heureuse année azot. Mèrsi, mèrsi bien, hein. Eh, azot, hein ? Zot, gard sa, gard sa. Oté, eh, banna i èm kaméra, hein. Ah, i èm sa. Talèr ma mèt in pé tro pré, zot va konm mèt tro pré. Bin, ou sou tro pré, non, mé kan i èm kaméra, i manz kaméra. Non, mé mèt de loin, konmsa, i afine. Alé, alé, sa, hein. Eh, la, i fé pa foto, la, hein. I fé pa foto. I filme. I filme. Mé nou ri kanmèm. Nou ri kanmèm, mé... Ou sa, banna antann sa ? Banna di konmsa, mé in pé vé manz sivé lo kou d'Inn. Sé koi sivé kou d'Inn, la ? Mé lo kou d'Inn. Lo kou d'Inn. Sé koi sa ? D'Inn, ou koné pa d'Inn ? Ah, lo kou d'Inn. Lo kou, lo kou, lo kou. Lo kou d'Inn. Voilà. Aline, ou la konpri, ou, lo kou d'Inn ? Non, mé mi koné pa. La, i vien dir amoin, i fé in sivé avèk lo kou de la dinde. Alor, nou, an kréol, nou di sivé kou d'Inn. Lo kou d'Inn. Bin, fo pa fé sa, la, nou. Sivé lo kou d'Inn. Banna i èm sa la kaz. Ah, mé la, i pas in kou d'Inn la-o, mé i pas in kou d'Inn, sé pa moin. Momon, i fé kui sa. É dan lo sivé la, na rienk lo kou. Lo kou, rienk lo kou, lo kou, lo kou, lo kou, lo kou, lo kou. Rienk lo kou. Mé i fo in bonpé d'Inn pou gingn lo kou la. Mé non, i vann sa an plakèt. Ah, i vann rienk lo kou, alor. An grann sirfas, i vann in bann plakèt, na lo kou d'Inn, na lo kari d'Inn, mé lo kou d'Inn. Moin, mi èm pa tro manz lo kou, ou koné poukoi ? Parske apré, kan la fine manzé la, i fo marsh avèk in pik a dan pou alé anlèv tout zafèr la dan trou d'dan. Parske ou koné, mé pa ke filas dan la. Ah, banna i èm bien, la, ouais. Ali i èm sa. I èm sa ? É la, mon sèr, té vni manz sa. Zordi, mon sèr na 6 an de mariaz. Laurence, avèk Manuel, oui. 6 an de mariaz zordi. Ah, sa pa d'rien. É la, té vé zone zordi pou manz lo kou d'Inn, bin, na pa de zone. Ah bon ? Non, na pa de zone. Sa tanpon, non ? Hein ? Tanpon ? I sort tanpon, bin, semèn proshèn, va de zone. Lé bon, alor, ok, alor. Mé pétèt domin, i va de zone, domin, mon anivèrsèr. Mé fé li in ti koukou, alor. Di, oubli pa moin domin. Bon anivèrsèr, Laurence. Koukou. Avèk Manuel, oubli pa Manuel. Oubli pa moin domin. Catherine, kosa ou la pou fé avèk laparèy malgash la ? Bin, pou plish konkonm. Sa donn aou sa ? Ah, ou mèm. Alor, mé éséy, ou pé débat. Lé dir. Bah oui. Ah, Calix amenn sa pou nou. Calix parti Madagascar, la di, i fo shèrsh in pé la nouvoté. Voilà. Hein ? Sé démodé, sa. Ah, lé démodé ? Ah oui. Non, fo néna lo ti kou d'min. Mé apré, Clara ? Sa la fabriké sa, non ? Non, sa sé bann Madagascar, banna i fabrik sa. Sé sa zot trap laba. Di sa Madam Yo. Ah, Madam Yo. Madam Yo. Madam Yo. Koman ou voi lo konkonm ? Non, moin, zamé vi sa, moin. Ah bon ? Ay, ay. Sé in konkonm, la ? Gard. Akoman sa konmsa ? Plis sa kouto, pa bien, sa. Manz avèk, bin non, bin, mi ashèv. Hein ? Mi itiliz la promié foi, mi itiliz. Sa fé sa, nou sommes, non ? Non. Salad. Sa pou fé salad, oui. Hein ? Lé bon pou fé salad. Lé pratik, sa. Moin, mi èm bien, moin, itiliz sa tanzantan. Pou karot, tousa, lé bien. Ouais, pou fé salad karot, la. Ouais. La, out tang la fine bien rouzi, hein. Ouais, la fine rouzi in ti pé. Bin. La, mi sa mèt mon zoignon dedan. Bin, mèt zoignon dedan. Ouais. Zoignon dedan, lès ali bien rouzi, zoignon. Zoignon la, in ti pé. Mèt pa tout sa la, hein. Non. Mèt pa tout, mé non. Ouais. Non, ah oui. Apré, ou rouzi avèk mon safran, lé zépis, la. Trap in kou. Oui, dopi koman la fé la vésèl, mé sa, piman sèk osi, sa ? Non, sa razout, sé in afèr, sa, in rafréchisan. In rafréchisan, ouais, piman sèk, la ? Non, pa piman sèk, sa. Ouais. Sé in rafréchisan, mé dedan. Mé ou pa donn lo sekré, non ? Sa, hein, i donn pa sa. Ah, sa, sé piman sèk, sa. Ali i mèt in ti pé piman sèk, li èm bien. Non, non, sé in rafréchisan, sa. Sé in rafréchisan, piman sèk, la ? Rafréchisan. Rafréchisan. É tout sa, la ? Oui. É nou na in pé sa pa kour, ah, non, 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 sa, i bril pa for, sa. Bien sûr. Non, sa i bril pa. Sa, solman lo sekré, sa, mi donn pa. Sa, sa, la. Sa, mi donn pa lo sekré. Ah bon ? Sa, sé lay, zinzanm. Mé bon, la. Voilà. Hein ? Eh, li donn pa son sekré. Sa, sekré, li donn pa. Ah, li vé pa di, li. Ba, moin, mi di, moin. Ou di ? Ben, rafréchisan, piman sèk. Piman sèk. Ben. Eh, di mésyé Bobès, arèt tay son gazon. Eh, Bobès, arèt tann sa. Mé bon, la, ou mélanz tout avèk ou la, hein ? Voilà. Eh, na lèr bon kan lé konmsa, hein ? Ah oui, oui. Mé mèm na lèr bon, mi manz pa li, moin. Non, non, sé moin, non, non, mé ben, osi, momon, tro lontan. Mé fo soigné, voilà. Soigné, soigné. Lé dégouté ? Non, non. Mé ou fé kui pou ki ? Pou marmay ? Pou la fami ? Marmay. Mé madam i manz pa, marmay i èm. Hein, mé kui in tang, dé tang, marmay. Kamarad, tout sa, ou di kamarad, voilà. Voilà, voilà. Hein ? La, lé bon, la, voilà, ou bien, la, ou bien rouzi, bien rouzi. Lo pou, lo tang. Hein, tonton, ou lèv in ti kou d'marmit ? Ou sivé ? Ouais. Ah, mé sa va osi, alor. É la, pou razout lay, sa ? Lay. Lay, lay, non ? Lay, lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Zinzanm, lay. Sa, sé zinzanm. Bon, la, pasé la, i ma razout in ti pé apré, hein. Ouais, ouais. Konmsa, sa vé dir ke fine bien rédui la viann. La fine bien rédui, la ? Ah oui. Ouais. Pankor kui, mé pou lo rousisaz. Hein. Di sa, lo rousisaz ? Ben oui, ben ouais. Ah bon ? Ben, hein, di anou, sé koi tout, non, sa, lo sekré la. Ladan, néna zinzanm, zirof, miskad, lo ti zafèr, si apré, mi di pa. Ou di pa ? Ah, mi di pa. É i trouv La Rényon ? Si, néna La Rényon. Hein. Néna La Rényon. É i vann si marshé ? Si lo marshé, i vann tout, kan mèm, mi di pa. Hein, i sort La Rényon, oubien i sort an déor, i vann si marshé ? Non, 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 i sort La Rényon mèm. I sort La Rényon mèm ? Ouais, ouais. Ah, la, tonton. Oui. Donn ali in ti pé dolo sitronné, apré pétèt li va di anou, non ? Ah, ben, mi koné pa, moin, si li sa va ke sa. La pi sitron, la pi sitron. La pi sitron ? Sitron pi. Dolo. Mé la, sa va avèk nou zardin, la. Sitron. La pi, si lo pié mèm, la pi. Ay, ay, ay. Si lo pié mèm, la pi. Ah, ben, ben, ben. Ah, vien kalpou. Hein. Vien kalpou. Kalpou, mé sé, kalpou, sé apré ? Hein. Ah, kosa lé kalpou la ? Kalpou, sé bon afèr. Tonton di, yo, sé lé kalpou, hein. Kalpou, sé koi, tonton, kalpou ? Moin, kalpou, sé ti piès moné. Ti piès la moné, kalpou ? Oui, sé, i apèl sa kalpou ? Oui, kalpou. Ben, sa, in ti non, mi koné pa kisa la donn sa promié. Ben, dopi moin la grandi, ben, donk, hein, trap dé kalpou, donn ali, trap, ah, moné, kalpou. Ah bon ? Ben, ben, kalpou. Dakor, donk i fo kalpou pou lé rod sitron, alor ? Ben oui. Ah, lé bon, dakor, alor. Mé la, lo pié, la pi, zordi, la, ou kas tout. Ouais, mé dopi dé, troi zour, ti manz sitron si lo pié la osi ? Oui, ben oui. Mé i fo kalpou osi pou, pou gingn dolo. Oui, dolo. Pou gingn dolo. Ah oui, ben, ou ashté in pakèt dolo, sé pa Edena. Èske li pé di non ? Ou pé pa, moin. Ah, di lo non, ouais. Edena, Australie, ouais, ainsi de suite, alor. Ouais, mé fo Charrette. Kalpou. Dolo Charrette, koi. Mé, ben, alé, dizon dolo Charrette, voilà, mé osi, fo, ben, mé fo kalpou mèm. Fo kalpou mèm. Ah, ben oui, sinon, ouais, la, si na pa kalpou la, shinoi i donn pa ou li. Ah, ah bon ? Anfin, nou di shinoi parske nou abitié di boutik shinoi. Ouais, ouais. Mé la, si, la boutik shinoi, la pi. La pi bonpé. La pi, la pi. Voilà, di la pi mèm, la pi. La, an voi de disparision. Oui. Hein, ben, parèy, anfin, sitron. Ou romark, la mazorité de Shinoi la asosié, la fé in gran sirfas. Fé in gran, voilà. Ouais. Konm CPAU, par égzanp. Ah ouais. Mé sa, néna in mazorité shinoi ladan. Hein. Tout, donk, tout, prèsk tout, ziska Sint-Marine, la. Ah bon ? Asosié, la fé in... Hein. É ti boutik shinoi, lontan, kan ou té jenn, ou la koni, ou ? Ah oui, ah oui, ah. É alor, té mark ti karné osi ? Ben, pa mon karné amoin, karné la kaz, pa mon papa. Ah ouais, lavé in karné ? Oui, karné. Hein, é kan ou trap zafèr dsi, ou té amenn lo karné avèk ou ? Oui. Ben, li mark dési, apré, pou k'ariv la fin di moi, i pèy ? Ah, i pèy pa fin di moi, épi la, sé tout sa, la fin di moi, tou lé semèn. Ah, donk tou lé semèn, té pèy lé karné, alor ? Ouais, ouais. É té, i vol pa in ti pé, té... Ah, mé la, ou koné, ali mark. Ali mark ? Ben. Ouais. Kisa, ah, ou koné sa, bon, konbien i vann lo kilo, lé pa afishé. Lé pa afishé ? Konm la, lé afishé. Ah. Mé avan sa, té pa afishé, mé kan mèm, ou ashté 1 kilo poin, 1 kilo de sik, 1 kilo la grès, li mark, sé tan. Ah. I mark lo pri a koté ? Ah, hein ? I mark pa lo pri a koté ? Non, li tap dési son, koman i apèl sa ? Konm ti boulié, la ? Oui, mé, bann kalkilatris shinoi, la. Ah, sap, a mèt, a lap, kadak, kadak, kosa i vé dir, ou koné pa, ou. Hein. Li pous sa par isi, li ral par isi, ben, apré, li mark. I di, ékout, tan. Tan. Voilà. Sa sé pa 100 fran en CFA, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé ma di 100 fran, 100 fran, hein. É la, ou pèy, ou rod pa savoir osi. Anfin, pa moin té i pèy, papa. Ouais, ouais. Mé lavé konfians. Ben, bon, ant zot, biensir, oui, parske di moman ke, ouais, si li mark si karné. Ben, karné, ékout. Ouais. Isi, mark si désizion, sa va, li. Ouais. Mé si, par égzanp, ou vien pa péyé, la. Ouais. Mé kèl prèv néna ? Le karné, la, si, par égzanp, ou zèt mon karné. Ouais. É li, son karné, le, ben, konmsa, li plin. Ah ouais. Donk, ou koné, ou la pran. Ouais, ouais. Ou pèy. Mé lé bon. Parske dan se tan-la, le ti boutik té la. Ou travay la, ou amenn la. Ouais. La Renaissance, mi parl, hein. Ouais, ouais. Mé plipar kartié lavé son boutik. Hein, hein. Sinon, mèm. Apré, lavé boutik malbar osi, boutik kréol osi. Mé, ouais, ou travay la, ou amenn larzan la. Ah, bon, alor. Épi bon, apré, sé pa dèrnié semèn, lavé in bout salé, mèt dan toi. Ah. Hein, sa trap la boutik. Trap la boutik. Oui, in liv, in salé, baf, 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 fé dan toi. Ah ouais. La boutik lavé tout zafèr, li. Oui, lavé tout. Ah, ah. Mé solman, plito zafèr salé, zafèr fré, lé poin kouran ansanm. Lé poin. Lé poin. Ouais, ouais. Ouais. Apré, dèrnièrman, kouran la arivé. Ouais, ouais. Ben, lé bon, alor. Ou rajout in ti pé de fé desou ? Desou, sa mèt in ti pé safran dedan. Ou mèt in ti pé safran dedan ? Safran ? Hein, safran, pa savon. Hein. Safran. Koman, ben, kurkuma, hein ? Sa, kurkuma, sa. Kurkuma, ben. Ou rajout in ti pé dedan. Di safran, té, di safran, di kurkuma, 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 kurkuma. Non, mé la, nou, nou koné safran, mé apré, nou, di koi, le safran ? Ah, ou di kurkuma, ou ? Ah, mé sé sa, zorèy i sort an Chine, la ba di sa kurkuma. Zorèy i sort an Chine ? Oui. Hein. Ben, zorèy i sort an Chine, li aprann bonpé de shoz, li. Ben, nou plonz dedan mèm. Hein. Ben, ou di safran, ou di Ah bon ? Hein. François, ou koné zorèy i sort an Chine, ou ? Ah ben, non, sé zorèy shinoi. Ouais, zorèy shinoi. Alor, hein ? Koman i lé, le zié gansé ou koi ? Ben, mi sé pa, moin. Ouais, ou koné lot la. La ki ? Sa ki mèt dan masalé la. Ah, nou, ben, moin, touzour koni sa tipay. Hein. Ah, koman la, sé pa, koman i apèl ? Silon. Silon. Hein. Apré, néna ankor lot, ankor, néna ankor li. Hein. Ki mèt ? Vildon. Vildon, ah, in afèr konmsa mèm. Ki mèt, sa, ki mèt. Ouais. Mé sa, tout sa, i sort an Chine, la. Zorèy i sort an Chine, mé de tout fason, tout sak i sort pa La Rényon i sort an Chine. I sort an Chine, i sort an Chine. Ankor in zorèy, hein, ben, pa shinoi, hein. In zorèy i pé trapé an Chine. Oui. Ah ben oui, sé le komèrs an Chine laba, ouais. Sirman. Non, mé pétèt in bann Shinoi, mintnan, i fé zorèy osi. I fé zorèy osi. Ben oui, parske i doi avoir, oui, ben, konm frizidèr. De tout fason, voilà, i fé tout zafèr. Ben, konm frizidèr, tout doi avoir in pé mové kalité kan mèm. Oui, mé an tout fason. Sa mèm, bon, i mèt isi. Ah bon ? I mèt isi, ah non ? Kan ou ashté kékshoz, i mark pa, bon, mé di zorèy. Mé di shinoi, mé di China. Hein, mé Made in China. Mé voilà, i mark pa mé di zorèy, alor. Ah bon ? Ma zamé vi, moin, made in zorèy. Ah, mé voilà. Hein ? Made in zorèy, ou la pankor vi, ou non ? Non, na poin. Voilà, kashèt, kashèt. Kashèt. Voilà, sa, sé fé pou in ot kalité de moun, hein. Sé kashèt. Pétèt i kout pli shèr osi. Oubien i fé pa. I fé pa. Pétèt, voilà, i fé pa rien. I fé pa rien. I an profit solman. Hein ? Ah ben, voilà, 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 voilà. Ben, bon. Na bonpé zafèr ke, bonpé de kozman ki, anfin, banna i sort an déor. Èske nou la tap anou dedan ? A la sos zorèy. Sé moin ki fé kritik zorèy, sé pa, ouais, ouais, ouais. Mi kritik pa pèrsone, hein. Ouais. É an konklizion, kosa ou pé dir ? Ben, mi di anou, banna la fé in shanson, konsom lokal, madam Saint-Paul, sa. Ouais. Konsom lokal. Ben, nout kozman osi, i fo li rès lokal mèm. Fo pa ni pran kozman laba, ni ékout bien. Mé non. Bon, ni ékout zot kozman déor, mé konsèrn nout kozman lokal. Alé, bon, la, koi. Ok. Bon, François, alor, koz in pé nout kozman, non ? Nout kozman, ay, ay, ay. Anfin, mi pans, si nou pans, nou tèt i marsh, nou, èk sa nou na dedan, nou mélanz, nou fé sort sa nou pans. Si nou koz an kréol, nou, sé ke nou pans an kréol é nou koz an kréol. Mintnan, mé i fo viv kréol pou pouvoir koz kréol é pansé kréol. Ah ben, de tout fason, sé tout, sé in tou. Moin, mi pans, moin lé dan se lozik-la. Hein, hein. Mintnan, apré, néna dot, shakinn i fé konm li vé. Ouais, ouais. Konm li pé, sirtou. Hein, hein. Mé mi pans, viv an kréol isi, sé sa ki va le mié. Ouais, ouais. La prèv, sé ki dir dopi 350 an. Pi sé nout kiltir, non ? Sé sa mèm, mé dopi 350 an, i dir, mèm si banna i ariv avèk zot zanvi, zot manièr ésplik anou tout, o bout d'in moman, zot i fini par tonm konm nou mèm. Ouais, ouais. Rogard, tout la bann la tonm konm nou mèm. Ah, ben oui, ouais, ouais. Bon, i fo le tan. Ouais. I fo in pé piman. I fo in pé fé d'boi. Ouais. I fo in marmit. Mé zot i fini par tonm konm nou mèm. Ouais, ouais. Bon, solman, in pé, tanzantan, i anbèt in pé. Ouais, ouais. Sé konm le pis, sa, dan la sézon. La sézon lo pis, mé i grat. Mé i fini par alé. I fini par alé. Konm la grip ménéna la. Voilà, la grip. Bin, kan mèm. Hein, hein. Mé bon. Bin sa, sé kokomilis, zoignon vèr, sé koi sa ? Non, sé du pèrsil. Sé du pèrsil ? Oui. Akoz ou di pèrsil, ou ? Ou di pèrsil, non ? Ah, moin, mi di pèrsil. Konm isi la, i vien fé in ti... Ah, sa sé mon fanm, moin, dan mon fanm. Ah, sa sé madam. Ah, di, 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 pardon. La sé mésyé Zil. La sé mésyé Zil. Hein ? Avèk in J konm Sin-Zil. Avèk in G konm Sin-Zil. Li la tronpé, la. Ah, li la tronpé. Li la tronpé. Li la tronpé. Li la pa fouyé in kou, la. Ah, dakor, alor. Donk sa sé lo pèrsil. Voilà, sé lo pèrsil. Ma touzour di pèrsil, moin. De madam Zil. De madam Zil. Jules. Voilà. Sé mon Jules. Ah, ou sé lo Jules ? Ah, moin sé Jules. Ah, ou sé lo Jules. Ouais, sé mon Jules. Ah bon, dakor. Di, ah, ou sé mon Jules. Voilà. Sé mon Jules. Ah, dakor, sé Jules. Bien, madam Zil. Sé mon Jules. Madam, eh bin, mésyé Zil, sé mon Jules. Ah bon, dakor, alor, OK. Bon, eh, mésyé Zil, kosa la fé dan marmit la ? Gard, vien gard lo ti kari la, nou sa mèt in afèr dedan. Hein. La, nou sa mèt lo ti... Eh, tomat, ou pé mèt ladan ? Ou mèt pa tomat andan la ? Ah, la, sa... Atann, mi vien par isi, lé noir par isi la. Ah, sa la tomat la. Ah. É la, sé out posion sékrèt la, hein ? Sa, sékrèt avèk, in ti pé tout zafèr. Miskad, miskad avèk, di pa tout. Zirof. Ah, zirof. Hein ? Parske la, pou moin, ladan, la, sé zirof, miskad, mé li, li di la pilot, li di la mèt. Ah bon ? Mé li di pa. Non, sé la pil sa pou li, pou son kari sivé laba. Ah, moin té pil lé mèm in koté. Ah, dakor, alor. Bon, ou va mèt dedan osi ? Ah oui, shakinn la sienn. Mé i boir tro sitron. Ah, shakinn i fé, shakinn i fé a son fason. Lo sitron, a in moman doné, i afébli sa, i atak out tèt. Ah, eh, konm néna in mésyé i di konmsa, shakinn i anbras son madam a sa fason. Bah ouais. Donk, shakinn i fé son kari tang a sa fason. Ti mizo, sa, ti mizo, sa. Ti mizo. Ti mizo, li di sa. Ah, hein, pa ti mizo. Ah, ti mizo mèm, bah, ti mizo mèm, bah. Ti mizo, shakinn i anbras sa fanm a sa fason. Avèk son shapo. Voilà. Hein, donk lo kari tang, lo kari kréol, shakinn i fé a sa fason. Oui, konm di mésyé Cyprien, tout lo kari lé bon, mé shakinn i prépar a sa fason. Mé voilà. Mé tout lo kari lé bon. Hein, hein. Bin, lé bon, alor. Épi, sak i zoué in pé, sé lo tan de kuison. Tan de kuison. Lo tan de kuison, sa i zoué in gran rol osi. Hein. Ou koné, défoi, in pèrsone la fé in ti kas pa, ah, lé bon la. Mé apré, kan ou manz, ou san i mank in dé kuison. Hein. Sa i zoué in gran rol osi, sa. Bon. Shakinn i fé a son manièr. Ouais. Lo kari tang, na plizièr sort. Ou na sivé, ou na masalé, ou na, la, mon bopèr, ali fé masalé. Masalé tang. É sé zour la fé gout in ti masalé avèk li, é lé pa mové. Ah bon, alor. Pa mové. Bin, lé bon. Lé bon. OK, alor. Hein. La, nou sivé, la, nou gard in ti kréol. Ti kréol. Proshèn foi, nou gout in ti masalé. Lé bon. La, ou di pa li, ou la mèt dedan, la. Mé la, kosa ou la razout dedan ? La, ma mèt lo tin. Ma, lo tin, kan fé kaloupilé dedan. Ah, dakor. Sa mèm. Sa mèm masalé, non ? Bin. Fo pa in ti pé. É la, ou mèt tout tomat, hein ? Mèt in ti pé tomat, hein. Ti pé tomat, hein. Sé pa bonpé. Pa bonpé ? Bin, la, sé bon. É anvi dèk i mèt tomat, koman lodèr i mont, hein ? Ah. Eh, di banna gout lodèr. Ah. Tang la kour. Tang bio. Tang d'élevaz. François, ou koné koman, ousa tang i sort ? Non. Mé li lèv sa dan son kour. Tang la kour. Tang la kour. Voilà, voilà in bon moun, parske moin, mi koné in ta d'moun, zot i manz tang, mé dan la kour zot kamarad. Bon, la, li manz son tang dan son kour. Voilà. Dan son kour. Lé méyèr, non ? Lé méyèr. Bah, méyèr, méyèr. La, mi koup in ti pé. Ah, ou koup in pé, alor. Bah, tomat kui. Apré, talèr, mi vien avèk in ti pé lo rom. Lé bon, la. In ti pé lo rom. Ouais. Si, mi koné pa si néna lo rom isi. Néna ? Non ? Bin, i pé trouvé. Ah, mésyé Turpin. Hein. Mésyé Turpin, kosa i ariv, mésyé Turpin ? Oté, eskiz amoin, ma di mésyé Turpin, mi voi in pat volay dan lo fon laba, dan lo fon marmit la. T'en veux ? Ah, mé non, mé gard ma pat volay. François, François, di ali arèt manz la pat volay parske tonton, kosa la di anou yèr, banna, kan i manz la pat volay, i fé mové zanfan, i fé zoli zanfan, zié vèr. Ah, bin nou dé va fé zoli zanfan, alor. La di 2007, sa fé zanfan. Bon, pran pi lo tin. Pran pi lo tin. Pran pi lo tin. Non, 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 sé la. Ah, moin na ont, ah, moin na ont, mi sa fé ankor. Ah, ouais, sé ? Ah. Shakinn son anvi. Sa sé koi ? Zoignon vèr, pèrsi. Zoignon vèr, pèrsi ? Ouais, pankor kui, sé mon kari, in. Ah, la pankor kui, mé ou mèt sa dési tout sa. Non, non, voilà, sa mi tourn ansanm, mi mélanz ansanm. Talèr, mi mèt sa apré. Pou gingn lo gou, sa ? Voilà, pou gingn lo gou, tiens, pou dan lo vèr. Ah, dakor, alor. Kosa i ariv avèk Bondié, la ? Bondié, la. Kosa sé sa ? Ah, mé tro tar. Voilà, amenn Bondié. É la, ou tourn ali, konmsa. Ou tourn in ti pé bien, mé kui ansanm. Apré, in instan, sa mèt in ti pé lo rom dedan. Ouais, dakor. Mé ou koné ke lo rom lé a boir avèk modérasion. Mé konm li la, tang la, li fine mor la. Mèm si li boi san modérasion, pa grav, in. Bin, koman li boi, pa grav, sa. É pa grav. Non, bin, mé pétèt ke li té zamé boir osi dan son vi, sé lokazion, in. Konm li sora flanbé apré, son dernié kou. Son dernié kou. Ah ouais, pou la gloir. Moin, morso konmsa, sa la manz rienk lo frui, sa, voilà, in ti pé gra. Mé voilà, li la manz rienk lo frui, la. Bin, kosa ou la dabor la ? Sa mèt in ti pé lo rom dedan. In ti pé lo rom dedan, la. Voilà, pi bon, in pé. Pi bon, in pé. In ti gou, zis pou anlèv lo gou. Voilà. La, déglas ali o rom, alor, in. Voilà. Oui, pa li, pa sa, in. In, é in vo kari tang, i fo absoliman déglas in ti pé lo rom, in. Ah oui, voilà. Oblizé, in. In ti pé, ouais. In, Yohann, é koman sa i fé ke boutèy la, la, i rès rienk in ti pé konmsa dedan, sa ? Té, bin, la tonbé. La tonbé, té, la tonbé, té, la vèrsé. Ay, ay, ay. Ma di banna, vèy sa, té. Té, zot la, la. Ma di banna, gard sa, la, pou mèt lo boushon dési. Mé la, proshèn foi, nou fé lot kari tang, la pi. La pi ? La pi. Nou bizin ashté in ot. Ouais, ouais. Té. Proshèn lot boutèy. Ah oui. Ah, ouais. La pi, isi, la proshèn boutèy, la boutèy, parske kat, sink pèrsone la, ou koné, la vèrsé, la vèrsé, ba, té. La vèrsé. La pa Bondié, ouais. Ah, la pa Bondié, ouais. Eh, la proshèn foi, nou di ali, bin, amenn in ti boutèy, moin la mèt avèk, nou va, machin. Lé bon, lé bon. Lé bon ? Ok, alor, nou fé konmsa. Lé bon, alor, dakor, alor. Aline, ou lé toujour avèk in pat, ou ? Toujours. Ah. Le meilleur morceau dans le cari volaille. Ah bon ? Hein ? É a shak foi ou fé kui in kari volay, na toujour in pat dedan. Mé kan na lokazion, oui. Parske défoi, i vann anlèr, la poin la pat. Mé kan nana, mi profit, la prèv. Hein. Bon appétit. La pat. Ah ouais, sé vré, donk. Ah, moin, lo kou. Ah, lo kou. Oui, lo kou poulé, pa lo kou dinn, hein. Ah bon, lo kou dinn, mé sa pa mon zafèr. É sa, ou yèm sa, lo kou la, hein ? Lo kou poulé. Hein. Fé in sison su lo kou la. Mi sis pa lo kou, moin, mi manz. Ah, bon, dakor. Ali manz lo kui, li. Ah, ou manz lo kou. Ah bon ? É la, Toto, ah, ou lé kosa néna ou la ? Ah ouais, dé shevo. Ah, ou na toujour la tèt, ou, hein ? Dé shevo, bin, dé shevo. Toultan la tèt, hein ? La tèt san zié. Bin, hein ? É, ah, ou manz pa rien ? Ali, bin. Pa mon morso. Pa lo morso. Sé koi lo morso ? Ah, li yèm rienk la kuis. Li yèm rienk la kuis ? La kuis, la kuis, la kuis, la kuis. In bout lo kou. Non, non, sé bon. Apré, la kuis, manz pa. Apré, la pi pou talèr. Èl i yèm la viann. Li yèm la viann. Ah oui, li yèm rienk la viann. Rienk la viann. Ouais. François, manz in bout. François. Mèrsi, lé bon. François. La poin morso, François. Non, non, la poin morso. François i rès dan son lèstoma pou tang. Ah oui. Moin lé an karèm. Ou lé an karèm. Sof tang. Sof tang. Sof tang. Li zoué malin, li, hein. Li zoué malin ? Li vé rienk lo kari tang, li. Li na rézon. Bin, li prézèrv son vant, la kuis la arivé laba la. Alé, la kuis. Ankor sa, la kuis la zèl. Sa, la kuis la zèl. Mé lé pa grav, la kuis kan mèm. Sa, la kuis marmay. François, François, dan François. François. Konm i di, sa lé oui. François i vé pa, François i di sé poin tang, li manz pa. Non, mi manz tang, moin. Ah oui ? Atann, moin, lé, bin, moin, dé shevo. Hein, ma vit dé shevo. Moin, prof de kadans. Prof de kadans. Ah oui. Bin, lé bon, alor. Bin, ou morso, sé koi ? Ah, moin, ma gout in ti morso la, in ti morso la po. Non, avèk lo kot. La po. Lo kot ? Avèk lo kot. Ah, pa in ti morso, la, la, pa in ti morso. Tonton manz zèrb. Bon, bin sa sé rienk pou boir in kou alor. Sa sé pou boir in kou. Pou boir in kou. Voilà. Zot i trouv toujour in manièr pou boir in kou. Ah, ouais. Hein, gingn pa atann la. Mé la, mi oi zot i manz, non, mé la poin rien pou boir la. Ah, kas pa out tèt, kashèt zot vèr, zot. Ah, dakor, nou lé a la télé. Ah, ouais, gard tonton i boir koka. Ou boir koka dan vèr a pié ou koméla. Na pi goblé. D'ayèr, i fodra mèt de vin dan boutèy koka. Mèt boutèy, de vin dan boutèy koka. Ranpli boutèy koka avèk de vin. Hein ? Konmsa, apré, i pé boir a tab. Ah, bah oui. Gard mon ti dé shevo. Ti dé shevo la ? Ouais. Na lo far, lo ti kapo, oui, tout alor, hein ? Kapo, bah oui. Bon, lé bon, la pasé. Kosa ou trouv ? Manz in pat. Non, pa la pat. Mi koné di moin la pat fé zoli zanfan, mé... Ou manz in pat, ou manz in zèl, ou manz in kou, ou manz in kuis, lo tout dan lo vol, sé in poulé. Gilles. Lo tout na pa mèm gou, hein. Gilles. Non. Hein. Na pa lo mèm gou. Gilles. Hein ? Mé mi gingn zamé di kèl gou la pat néna. Ma zamé manz la pat. Bin, parske ou yèm la viann. Ou yèm la viann. Hein ? Hein, hein. La viann, la shèr. Lo blan. Sé sa lo méyèr morso. Lo blan. Ah, moin, lo blan. Lo blan, pa méyèr. Lo blan. Lo blan la, sé lo méyèr morso. É sa, kan i fé kari, ou, zordi la fé kari, ou pran pa li, ou la. Domin, ou koné nout morso dedan, parske pèrsone i manz pa sa. Hein. Sé pou sa mi gingn dé foi toultan. Ah. Ou oi pa ? Ti lé gra. Mi oi, mi oi. Sé la vi. Oui. Eh, papa, sé parèy, hein. Hein. Ali, li yèm la tèt, li mèt la tèt dan marmit, li manz pa lo zour, li. Hein. Oui, parske li lès dedan, la, li pran la zèl, li pran la kuis, li pran tout kalité morso. Hein. Apré, lo landmin, la, a ou di, té, la pi morso ali. Na pi la kuis dedan. Li rès avèk lo blan, avèk la tèt. Hein. Bin, kisa i manz ? Nou dé li. Hein, bin, ou koman ou rat atèr landmin ? Manz la sos. Manz la sos landmin ? Bin. Alor, mé, dé konmsa la, non ? Bin, abitié sa. Abitié. Abitié. Hein. Shakinn na son morso. Shakinn son morso. Mé bon. Shakinn na son morso. Par kont, dimansh pasé, kan la sorti la, kan matin ma sorti, ma vi té pou pli mon volay, mé moin soir, lindi matin, oki, oui, hein. Sa, ou la parti. Ah, bin, la, mi koné pa, marmit, mèt dolo dedan. Lo bout, lo bout. Ou la vi volay plimé ? Ah, mé koman, mé kan sa fé kui volay, kan momon ? Dimansh, dimansh. Dimansh la, momon fé kui volay ? Oui, dimansh pasé. Ah, ou la tronpé, arèt. Lo roi, lo roi, lo roi. Bin, té lot dimansh. Bin, sa mèm, dimansh pasé, mèm, dimansh pasé, ouais. Dimansh pasé, té isi. Tonton, in dimansh, sé tout dimansh pou li. Bin, tout dimansh, bin. Li konpran pi, isi, li ariv, li lé fatigé. Li lé fatigé ? Fatigé. Mé pourtan, li manz rienk la tèt. Bin, la, dan la tèt, vé dir, fine tir sèrvo, fine tir tout. Li la di, mon pasé. Alé, bon, ya ? Bin, voilà. La, lé bon, lé bien kui. La, mi sa mèt in ti pé, mi sa mèt in ti pé zoignon vèr, pèrsi dsi. É la, sé zoignon vèr, pèrsi, lé tré zoli, la, hein. Voilà, sé in ti pé. La, li donn in pé de gou osi, hein. Ouais. Voilà. Apré, nou sakouy in ti pé. Ouais. Sakouy in ti pé lo... Konm sakouyaz, i fé, hein. Sé bon. Sakouy in ti pé. Voilà. É voilà, alor. Voilà. Voilà. Voilà, isi o koté, alor. La, lé bon, i rès, hein. Bin, lé bon, la. Ok. Alor, kosa ou la fé ? La fèy. Fèy ? Fèy de banane, fèy fig, fèy banane. Ah. Zasèt kréol pou manz dedan, sèt manz kari tang la. I manz avèk la min. Ouais. Ah, la fimé, fo la. Ouais, dan la nèz la, hein. Regard la, tout la nèz la, la, i vol. Bin oui, la nèz, sé la sonn sa. La di kan la sonn i vol si ou, i béni aou. Ah, ma fine béni dopi lontan, moin. Bèl é bien. La, kosa la arivé, fèy banane la ? Non, fèy banane pa bon, mé fèy banane pa bon. Sé pa, sé pa la vann sa. Ah. Bin non. Ékout, sé mon fèy, bin. Bin, agard sa, normalman la, sé toné malbar pou fé sa, la, dan lé kafrine pou fé. Mé i koné, falé tir la kot, mé la pa di amoin, la di amoin koup an troi, ma koup an troi. Bon. Eh, Claude, falé té donn aou pou fé. Bin oui, falé donn amoin pou fé. Falé donn amoin pou fé. Ah ouais, malbarèz, i koné koman i fé. Hein, voilà. La di osi, la di konmsa, kan i koup fèy banane la, i tir sa osi devan. Tir devan la osi. Pa tir dèrièr, pa tir devan. Sa i mèt pa dan la pat. Par kont, sa, sa i amèn pa. Sa i mèt devan in padèl atèr. Sa i mèt devan in padèl, lé kèr. Bien, li, bien. Ah, lo kèr, lo fèy, lo bout devan, i mèt devan padèl, alor. Bin voilà. Sa i mèt devan, lo kèr, sa i mèt atèr, i mèt devan in ti padèl. Sa i manz pa dedan, alor. Sa i manz pa dedan, sa i mèt bon, la, bon. Alé, bon. Ou manz rienk la dezièm parti de la fèy, alor. Lo moun manz dedan, fo manzé, fo tir in ti morso déor. Tir in ti morso devan, la. Voilà. La. Voilà. La, moin, mi manz. Ah, lé bon, alor. Ok, alor. Manz in fèy banane. Tir devan, tir dèrièr, tir lo gro koton, mèt dan lo ti vann, manz, alé, lé bon. Voilà. Bin. Mé sof ke sé fo rienk in malbar i fé sa. Mé fo, voilà. Sé konm dofé sa, pou alim dofé, i fo in malbar. Ah. Pou koup fèy banane, i fo osi in malbar. Ah non, pou tinn dofé, sé sangara difé, va tronpé. Ah, dakor, alor. Pou alim dofé, sé kafrine, kafrine dofé. In kafrine dofé, tinn dofé ? Ah, li la di, mi koné pa. Hein ? Ah, nou, nou alim, nou tinn pa, nou. Ou alim, ou tinn pa, alor ? Ah, nou tinn pa. Ah, dakor, alor, lé bon. Ah, mi koné pa. Ou koné pa ? Ah, mi koné pa rien, moin. Ou koné pa ? Sangara difé, i tinn. Ah bon ? Sa pé di lo pé tinn. Ah, sa sé in ti kari poison, sa, alor. Sa, sa, kari poison, sa lé zoli, hein. Hein. Kari kui, la, non ? Apré, sé... La. Mé bonpé zanimo la, hein ? Ah, ben oui. Hein. Mé la, ou vé tié kabri ? Bientôt. Non, pa bientôt. Talèr, ou di amoin. Oui, ben, bon, sé le mo bientôt, mé talèr, sé parèy, sa. Parèy. Bientôt, sé demin, apré-demin, moi prosin. Talèr, sé parèy isi, hein. Talèr, sé demin, apré-demin. Si la pa la mèm routine, gingn tié, non ? Ben oui, oui. Ah bon, ou suiv tié mon kabri ? Ah, moin tié. Hein. Hein, an parlan de talèr, néna in pé d'moun la di talèr la, hein, lé parèy in azanda. Ou koné bann gran liv azanda la, hein ? Ouais. Ou mèt déor, ou lès le van souf dedan, i tourn lé paz. Ben oui. É kan ou tonm si in paz la, ou di, la ou tié le kabri. Voilà. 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 Parske sé pa ou la désidé. Ben non. Bondié la désidé. Voilà, voilà. Ouais. Kroi sa, ou ? Ben, ou koné, défoi, ni kroi pa, mé nou oblizé pas par la, ben, ni kroi. Ben, nou kroi. Ni kroi. Voilà. Hein, an tou ka, le bann kabri la, hein, in pé ankor jenn, fo atann azot grosi in ti pé, non ? Oui, oui. Sé vré, na dé troi, mé dé troi, lé fini. Koman, shoval, hein ? Koman ? Défoi, le kabri, sa ni pa posib, sé manké sa an prodiksion. Hein. Ou pé pa, sé le kabri an prodiksion. Ben ouais. Voilà. Hein. Mé bon, atann, bann jenn la, ke jenn. An tou ka, shoval, mon shoval i manz pa, hein. Ah, shoval. Non. Lé bon. Anfin, moin, mi manz shoval, moin. Ah, moin, mi manz pa, moin. Mi gingn pa, moin. Non, mi manz shoval, mé shoval, si shoval dovan moin, mi manz pa. Ah. Mé asé shoval, par égzanp, anfin, le sipèrmarshé. CPI. Oui, voilà. Sé mi manz, mé shoval, konm shoval, konm sa, ah, bon, moin, mi manz pa. Mé mi voudra pa i tié osi, parske, ou koné, kan li vivan konmsa la, le sipèrmarshé, ou voi pa, ou. Ouais. Marké viann de shoval. Ouais, ouais. Ou voi pa kan i, mé la, kan ou voi, sé dovan ou, avèk. Ouais, ouais. Moin, mi kour, mi kour. Ah, zoli shoval, hein. Tout manzé lé zoli an plis. Manzé zoli ? Ah oui, la, ou koné pa kosa fo manzé an promié. Ah bon ? Ou manz tout ? Ah, mélanz pa. Mélanz pa ? Trouv pa le gou sinon. Ah, ben, inn apré lot alor. Fo manz troi ti ta. Troi ti ta. Troi ti ta. Bon, Aline, sé ou ki komann alor ? Aline, Aline, mi rouv le bal. Madame la pat. Madame la pat ? Oui, I am la pat. Eh, madame la conseillère régionale. Sak i manz tang, i pran vann. Ah la la. Ouais. Ah, moin, cuisinière. Voilà. Voilà. So, ya, on commence alors. Ben voilà. Allez, on commence. Manz tang, pran vann. Li fé fig, ou mèt banane, banane. Ma di vann. La vann. Vann. Ma di vann. Ben. Eh, pé di la vann. Eh, pé di la vann ? Dan la vann. La vann koué ? Li vann banane. Li fé fig. Mé pou sa, moin, kan sa mank pou masalé sèrvis, ah, dan fèy fig la. Ah. Donk, ou atrap ti fèy fig, ou mèt ti poi masalé, ou ti kabri masalé, ou ti lazou. Mé la, zot sé tang. Kréol. Kari tang tonton Jules. Na lé a bout. Fine bien, sa sé sivé kok le koté, a Fon Philippe. Kari poison nié la. Poison madam. Madam nié la. Poison madam nié la. Poison, i apèl pa madam nié la, sa, non. Sa di kari tang pa bon, hein ? Ah, mi koné pa. Tonton Jules, le cuistot. De tout fason, mésyé Zil, a shak foi li la fini fé kui in kari, lé sinp pou li, tout zafèr pa bon. A shak foi. Mé mèm lé bon la, li di pa bon, li. Ah bon ? Li vant pa, li, li. Ben, li lé konmsa, li èm pa vant ali. Banna va gouté, va di. Sé, voilà, sé sa k'ma manzé. Sé pa mal, ba, bon, ta. Ma pi tro anvi d'fé, té, fransman, mama, 4 èr laprémidi, 4 èr, té, gaypi. Ah, gaypi, nou grignoté, gaypi. Gaypi, moin. Gaypi, alor. Sa pou manzé, bézé la. 4 èr. Ou koné pa kèl fo manzé. Ah, mama, i gout tout. Alé, na ou mèt tout dési. Tout. Mé koman i gout tout, sé kari ? Ah, moin, mi sot. Le vivre ensemble. Mi sot. Mi gingn pa mélanzé, mi sa manz troi foi. Poison. Mi oblizé manz troi foi. Oui. Ah. Mi gingn pa mélanzé, pou mi trouv pa lo gou, mi oblizé manz troi foi. Non, koman ladan, lé bon, atann, eh, ah, ou yèm tang ? Ah oui, mi manz tang. Ou manz rienk tang ? Ah oui. Hein. É out mari lé shasèr osi, non ? Boug laba la. Son mari i shas pa sa. Son mari i shas pa tang. Son mari i soign tang. Non, ah non, mé son mari i vien rod tang shé ou ? Non, non, nou soign avèk. Ah, soign avèk. Nou soign avèk. Voilà. É apré, lo madam i manz. Voilà, madam i manz. Ah, dakor, alor. É lo konkonm la, i va toultan avèk in kari tang, sa. Ah oui. Hein ? Ou pé pa manz ot shoz avèk in kari tang ? I mank in ti pé lo grin blan, poi. Ah non. Poi, i yèm pa. Ah, mi manz tang. I pé fé tang avèk dori, mélanz pa rien. Ah, ou bann diab, ou yèm tang, tang, sé. Ah, pa diab, moin. Ah, sé pa ou lé bann kréol dan lé o. Voilà. Mé sé diab, bann diab la. Ki ékout pla la ? Non, mé mi manz in foi. Ouais. Talèr mi manz dé foi. Ouais. Apré troi foi. Ah, dakor. Mi manz bien, moin. Ou manz bien, oui. Oui, mi èm bien manzé. Bin, i voi, i voi, i voi. Mèm de loin, an pasan vit, i voi. Pa bezoin di. Non, pa bezoin. Moin, otan mi manz, otan mi fé kui osi. Ah, bin, sé bien alor. Voilà. Hein ? In ti morso. Voilà. Alor, François, tang, koman i lé ? Lé bon ? Mi koné pa si lé bon, mi sa gouté. Mèrsi, mèrsi. Mi sa gouté, mé an tou ka, lé zoli dan, hein ? Lodèr. Pé alé, pé alé. Lodèr lé bon. Bon, bon. Lé bon. Mé ou té, Jean-Claude, fo osi, ti pla. Ah, moin, non, non, san fason. Néna kari kok té la, anfin, kari poul. Anfin, sa di. Néna kari poison, hein. Sa di. Mé pa grav, mèm si rès in pé la sos, sé pa grav. Ah, néna kari poison, néna kari poison. Non, non, néna poison, néna la fé, néna kok la. Sa lé bon, moin. Ou pé éséyé in ti morso. Ah, mé atann, mèm kan li lé mor, mi toush pa li. Ah ouais. Mèm kan li lé mor, mi toush pa. Li lé mor, li lé kui. Ah, kan li lé kui ankor, ouais. Apré, lodèr i rès dan mon min pandan 3 zour, ouais. Bon, non, non. Ou lav pa min, koi. Si, mèm mi lav, i sava pa. Non, avèk lo javel. Mèm avèk lo javel, i sava pa. I rès inkrusté a l'intérieur, konmsa. Non, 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 sitron, fo pran in sitron. Ah, fo pran in sitron ? In sitron vèr, ou koup an dé, ou bros out min. Voilà. Ah. Voilà. Ouais. Ou pé masasé, bin, bros, mèt dan la boush. Hein ? Eh, apré, si mi manz, non, apré, sé... Ah, moin, mi tienbo la mèm, sa manzé, moin. I koz, i koz, lo vant i kri, fine ariv 4 èr. Alé, pran zot zasièt. Pran zot zasièt, mésyé. Bin, lé bon, atann, mi sa trap lé zasièt pou moin, alor. Alé, trap lé zasièt. Lé bon. Hein. Kosa ou manz ? Moin, mi manz poul. Poul. Hein, lo sivé, lo sivé, hein, sé in sivé, mé i rosanm in pé in kari, lo sivé, hein. Mé trè bon osi. Bin, épi apré, poison, hein. Momon, lo poison. Ah. Mé tang la, i fo pa mi manz sa, parske si mi manz la, nora pi asé pou lézot. Ah, dakor. Bin. Sé sa. Ah oui, sa mèm, bin. Ah, ah. Voilà. Ok, bin, bon apéti, hein. Mèrsi. Ok. Bon, mésyé Zil, ouais, mèrsi bien pou lo kari tang. Nou pé dir lé vréman bon. Lé vréman bon ? Vréman bon. Ah. Excellent. Vréman bon. Excellent ? Excellent. Ah. Vréman, vréman bon. Ah. Bon, bin, piman i donn bien, mé bien bon. I revien alor. Mèrsi bien, hein, pou lo kou d'min. Bin, moin, hein, é pou tout manzé la, dan tang la, dan son, dan... Ah, fo bien soign ali sa, ah. Bien soign ali, hein. Tang bio. Bin, tang bio. Bin, lé bon la, nou revien in instan. Ok. Alé, nou la manz la pat la. Regard madam Claudie, madam Claudie, moin, mi manz son tang. Bon apéti. In zour, nou apèl aou madam la pat. Non, i di pa sa. I di la dam ki èm la pat volay. Voilà. Pa parèy. Voilà, voilà. Kat pat, kat volay, kat pat. Li èm bien tang, apré li di, manz pa tang la. Non, mé manz pa. Ah ouais, sé lo tang, manz pa tang. Manzé. Non, eh bin, moin, manz poison avèk in bout poulé. Ah bon. Sé tang sa, regard la, sé lo tang. Tonton, arèt mantir. Mé li èm lo tang. Arèt mantir toultan, mon la, mi sé... Ma fine éséyé, mé mi gingn pa manzé. Gingn pa. Non. Hein. Mé néna moun konmsa, tang lé spésial sa, hein. Soi i èm, soi i èm pa. Non, mé néna tro in gou sovaz. In gou sovaz. Sovaz. Ou mari osi in gou sovaz ? Ou mari osi in tang ? Oui, mon mari osi in gou sovaz. Koman i fé, avan sa, ou di zinzin. Zinzin, moin, mi manz pa sa. Mon mari té, zinzin, malis, sé pa bon. Mé dan la boush, lé bon. Zinzin, malis, pa bon, dan la boush, lé bon. Ah. Momi. Momi. Bon, manz pa tang ou non ? I tant pa moin tro zordi. Ah bon ? Non. Kosa i di aou, koman la i manz pi tang la ? Non, mé ma gouté, ma gouté. Ma gouté ? Oui, regard la, ma mèt in ti morso la, ma gouté. Ah bon, dakor. Ah ouais. Lé bon. Alor, François, lé zorèy. Poukoi i apèl aou lé zorèy ? Alor ke lo liab lo pli kréol ke mi koné isi. Ou vé, konmsa la, i pèrmé amoin d'alé ékouté kosa banna i di si nou. Ah, dakor. Mi roul azot. Ah, roul azot. Mi roul azot. Mé non, sé pa lé zorèy. Atann, la, a koté, ou di konmsa. Ah bon ? Sé lé zorèy. Bin oui. Ou té koné solman. Son manièr parlé, moin, lé zorèy. Oui. Bin ouais. Bin, konm koi, hein. Lé foutu. Ouais. An fèt, si ou vé, ouais, liab lot koté la. Kan i ariv par isi, koté lès, alor, lo péi par isi, lo bo péi. Ouais, lo bo péi. Dayèr, la di lo bo péi, la pa di lo zoli moun par isi, la di lo bo péi. Ouais. Bin, banna i kroi tout sak lé pa konm zot i sort déor. Ah. Ah, bin, kosa ou la fé ? An plis, ou la fé gardien volkan, tousa, ou ? Ah, bin, dopi étan pti. Ah, dopi étan pti. Moin, la-dsi, moin néna in ti lavantaz, mi rouzi pi. Ah. Mi rouzi dopi étan pti. Ok, alor, bin, alé, nou fine fé in bout pla. Ah, moin la fini, moin. La fini. bien manzé, ma manz lé kat pat volay. Lé kat lavé, ou la manzé ? Lé kat. Lé bon, alor. É lété tré bon, le kari tang. Félisitasion o kuizinié, hein. Bravo. Ah oui, kari tang lé bon. Ok, bon, ben, nou artrouv la proshèn foi, alor, hein. Alé, nou artrouv la proshèn foi. Salut. Eh, tout sort. Ma kit la tab. Akoz ? Ben, parske ma la manz avèk la min. Hein. Ma manz kari poulé, sivé poulé avèk la min. Mintnan, mi sa manz kari poison, mé mi manz avèk fourshèt, istèr. Ben, ou komans par la min, ou fini avèk fourshèt ? Oui, é kari poison, na piman. Hein. É amoin la, mi èm pa tro, moin, kan la min i poik apré, parske, ben, mi èm... Donk, ou travay a lanvèr, ou la, ou manz avèk la min dabor, ou lav la min, apré sa manz avèk fourshèt. Voilà. Bon, ben, ok, alor. Ben, sé moin, hein. Alé, ben, nou artrouv la proshèn foi. Alé, nou artrouv. Mé bon. Sur Kanal Austral. Bien sûr. Amoin, mésyé Faustin, mi di remèrsi azot tout, tout. Roger, Roger, di mésyé. Roger Faustin. Bon, mi remèrsi aou, mésyé Gilles. Di amoin, invit amoin bor la rivièr. Non, mé Zil, Zil. Zil. Oui. Ou invit amoin bor la rivièr, mé ou pé... Non, non, pa invit aou, nou invit aou toultan. Ah, tout avèk... Voilà, fé kui in ti kari tang. In ti kari tang, la bien manzé, mé in ti zour, fé in ti kari méyèr ke sa. Sé koi ? Rod pa ou, in ti sirpriz. Mé bon, ben, nou atann sa, alor, hein. Sirpriz, sirpriz, mésyé Faustin. Sé koi, sirpriz ? Rod pa ou, sé pa in ti kari sirpriz. Sérieux ? In ti kari lontan. Kari lontan. Ah oui. Donn nou in ti... Non, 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 non. Donn nou in ti indis. In sirpriz. Eh, pa pik... Bon, mésyé Jean-Claude, mèrsi pou la zourné. Pa pik doubout. Ah, pik doubout, pétèt, pétèt, pik doubout. Ah, pik doubout. Sa, nou sra avèk mésyé Zil, hein. Pik doubout. Di pa mésyé Zil, di Zil. Zil. Ah, Zil, Zil. Mé bon, Jean-Claude, ok. Mé remèrsi. Sa va èk lafèr, la. Sa, mon garson, mon garson, mi èm aou. Bon. Ben, bon, ok, alor. Alé, nou artrouv. Alé. Nou artrouv. Au revoir. Alé, au revoir. Bonne soirée. Alé. Au revoir tout le monde. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.